Hai, norok ma gang tini mwnwi kothok tubui phaimani, norok jibono khwnaya khwna omo hai mwnwi kothok kokrok, tei norok jibono ma mwnwiya khwna omo hai mwnwi kothok do. Norok bagwi tini ang mwnwi kothok kok tubui phai tongo. A mwnwi kothokni kokni bumung hwnkhe tamo sai de man? Ehe, norokno tabuk saya kho. Swkang sai paikhe norok olo khe rochajak glak. Phaidi tini ni mwnwi kothok kok ang norokno sanai. Ha sakani jotoni mwnwi kothok tamo hinmale khupui, bujikha da? Khupui hinkhe joto mwnwi laio na, mwnwiya diba? Dol o achuk lai tongwi masa se khupui rwkhe, masa se khupui rwkhe, ha, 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 ha khe pal mwnwi laio, bwrwi cherai jotono. Khupui kha hinkhe jotono mwnwi laio na. Khupuiwi kebo kapnai to da tong, norokno nukha ha saka khupuiwi kapnai, ang le nukya kho takhorok bokhorok. Kebo dol palogo achugwi kokrok salai tongkha khe tutsa khupui rwkha jotono ha, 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 ha khe mwnwi laio. Khupui mani wngkha jotoni mwnwi kothok, ha sakani jotoni mwnwi kothok hwnkhe khupui. Sabo, "Tamo khupui kha, ui, ui, ui," hinwi kebo kapnai ya tongba, kapnai kwrwi. Khupui kha hwnkhe joto mwnwi laio, abono mwnwi kothok kok. Ha sakani jotoni mwnwi kothok hwnkhe khupui. Bujikha? Khupui kebo kapnai kwrwi, tamo khupui kha, ui, ui, ui khe kapnai kwrwi. Khupui hwnkhe joto mwnwi o, ha, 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 ha khe mwnwi laio. Abo tangwi mwnwina muchung sai se maya. Aboni bagwi ha sakani jotoni mwnwi kothokni bumungno wngkha khupui. Khupui mani, abono no jotoni bororok mwnwi lai kukmani. Aboni bade tei aswk mwnwi ma kwrwi. Hambai nai tongdi, ang norok bagwi teibo tubui tongo, obo hai mwnwi kothok kokrok.